sian di bata amata, dohot sian anakna Yesus Kristus nama dongan hita. Amin. Renungan harian di Bagasan Sadarion, Rabu 20 April 2022. Ima natar surat di Yohanes 14 ayat 10. Songonon ma didok disi. Jala pangido okuma tu amai asa dilehon tu hamusa da pangudian na asing. Asa imat dongani hamu saliling nai. Ido sahatna. Adong do pangot diatta. Dongan sahapur siyaw. Lao paposon rohan yaka siseanna do Jesus ubahen di pasahat hatau. Ima ditiki naeng manaik Jesus Kristus tu banua gicam. Boasa di papos rohan yaka siseanna. Ala memang udutan ni sesiani do ulau ni Jesus. Ima merbarita nauli di tonga-tonga ni Portibion. Tupe tadi konon nasida. Ido asa marhiti pangotian lam di papos rohana sida. Marogo toktong marlas ni roha jala daw siyan biar nasida patupahon ulaw ni. Dongan sahapor siyaw. Ikon makakam ulaw merberita nauli do sa luhut ulaw. Tugas ng tanggung jawab ta. Tunga hape na taula perkerejuata nang akas di status tape di Portibion. Ikut do makorhon berita nauli. Jala ikut di patuduhon ni ido hadirion ni Jesus dot haluaw na binuanna. Sude tahehita diakah jongjongatta. Karyawan pehita ikut merberita nauli. Merhite pangalahota di karejo. Sistem kerejo nang maradopon dongan kerejo nang pipinata. Guru pehita ikon merberita nauli. Merhite tanggung jawab ta mengajar. Laho papistarhon akka peserta didik. Nang suang songoni disaluhut status nang akka ulaut ta. Totu sahali tong do mangadopi taktangan hita disi. Alay dang rikok behita debi mabir mangulahoni. Dongan sahapur siyaw. Dang adong hakristenon molo suadong perberita nauli. Jalaido si tuhu ni hakristenon. Marpanidangi marberita nauli. Dang bimabir hita alasahat dohatani Jesus diturpuk taon. Tuhita di pertikian si saunari. Tot dinaido madongan hita, diajari, dipergugui, diodingi, disarihon. Jala, dipasu-pasu do hita, lao patuluson, hobbar tu pacuotai, dina pasahaton, berita, nauli. Amin. Selamat beraktivitas Tuhan tama. Nah, mamasu masuk.